You know, it's Malibu, man. It's step to light in the building. You know what I'm about. You know, man. You know how we're killing this thing, man. Step to light. Okay, let's take it back home. Boom. Kanglin ziba lady ziba khadijaka. Kanglin ziba lady ziba khadijaka. Kanglin ziba lady ziba palajaka. Maole ke magola tseleng ke mphela meraka. Ke pholoma motene khalampedi ya bolisiba. Ke pholoma reka sele ke khala majapela tša marago di agoga. Nkgoroshe nkisha ga dira di tsogile mane. Bana ba khoshi yena mokone wa ntšhidikgolo. Ke tintagara di katara meropa golla di ka tlanga seo se ka ntshwenya ke binisha di tšhabagara mašaba ke sa sanka ka mmino boeletša ntwema ye ke phethile go lekane ka mmino ke fodiša matswalo nna ke emetse sefoka ke thunya lerole go kolobile jwale kana re e bina e lomile ke seboba hip-hop ke yaka ke nyetše kgale la tseba bofananyana ba ke mastroyman ye ke taugara le shoka pedi rep ke yaka ke re ka mokana ba mpoifa a lutha continua to mapara ke re a re pusheng re tlo e kgona ntše re kweila ye maleka ga se mawela mara mrepe bereka bona ke re ntho re tlo e wina Kanglin ziba lady ziba khadijaka. Kanglin ziba lady ziba khadijaka. Kanglin ziba lady ziba palajaka. Kanglin ziba lady ziba palajaka. La ziba ga ke fita le kharebe di ankata. La ziba ga ke fita le kharebe di amta. La ziba ga ke fita Mphele ke magole ke Reginald Matlala. Mphele ke sereto ke magola tseleng. Ke tswaletšwe fale fasella seriting go lenga ka kalana ka e wetše fao go tloga ge ke tlo tloga ka fasella seriting ke ya fasella mmotwaneng ke mo ke le go ntshegana bjalo ka ba re Mphele ke yena Mphele ka botlalo go bophelo bja Mphele ge ke bo bapetša go tloga morago nkgolong yaka ke godišitše ke mokgekolo nna ke ngwana molao wa go laolega wa go kwa wa go kwega ga ke fele pelo go leta bja ka ke bo telele bophelo bja ka bo fetogile ka baka la gore ga o gola o tšwa mahlalagading o fetša go e ba le batho ba ba go llelago ba tšwa go mothekeng la gago bjale ka go le monna ke kudumela ja matheka ke bolela ka bana go tšhentšhitše ga go e tla fao gore ke tle ke tsebe gore ke tšwile mahlalagading ke monna bjale ke kgona go tekemela ke kgona go seka melato le banna bjale ga go swane le kgolonyaka go fetogile ge go e tla fao nna re ba mphagama le ka Makopa re bana ba kgoši re malulwana bosana re ba kopele morong wa Mashabele re batho ba ba boago modimo la mangwato ba thaba ke se le hlogo ke hloka le segora tsipi le sedibele tša sa hlogo le mekgeledi ya maru re ba kopa mohlakhulu ke motswadi wa gagwe ke le itšhibulo la ka ke thaga letswana Mphele o godile e le ngwana wa go laetša gore e tlo ba motho wa metlae le go goleng ga gagwe ka gore o ba dira metlae yena mara rena re sa lemoge gabotse gore metlae ya gagwe kore a ka gola le yona go a godimo mara ga ntse a gola o ba no ria metlae a no dira metlae gore nto ngwe le nngwe a dira metlae. I remember go sekolong ke bala form 1 a bala form 3 or form 2 a ke sa gopola ba ntšha trip ba re ya go Venda a ke sa gopola mara be le trip ya distance nyana a re fihlang molong o mongkwa Mphele a rekela batho ba ka mo passing dioketa like bus ka moka a ba rekela dioketa e no ba motho o mongwe gore o no ba motho a batho mohlaro mo no gola ba tlala mo e bila ke tsore nka bolela jwang ka ena di tlo go tlogile nako kgole go goka
ebile be ba mmotsa bo malomego ba re wena go ka no gola go le ka mokgwa modimo a go thuše o seko a utswa go ka utswa o tla toronkong ya mafelelo a fela re go utswa aowa se ke la ntlholeletša dilo tša mofutong aowa yena dintwa sa ka no lwa le motho no gola go fitlha jale se ke go no ba molato mo ba re o iteile motho ba ka masogana go tshwana le Bomphela go bona re rata gore go dutse le yena go ka hlwa le yena mantšiwa go ya ka gae o bunne something ka mogopolong ene ke motho e leng gore ke seethati ke motho e leng gore a se gantši o ka mohwetša a hlakahlakane motho go tshwana le Mphela ae wa e thata wa e tlhokomela ke goletše ka lapeng la Thapelo ke godile le yona ntwe e no gola ke gola le yona ke ntwe e leng mo go nna ka ge ke sa le mo go yona le gana bjalo mara a kere le a tseba gore ga o ntse o gola o fahlogola dilo motho o gola tšatši ka tšatši le dimelo tša motho di gola tšatši ka tšatši ke gona ke tekoang gane bjalo gore ke nna modumedi ke be ke sa le ka tlase ga batswadi gane bjale ke gona ke tekoang ga botse gore ke nna modumedi ke tseba ela aowa kudu ka maatla ke ya se thekga ebile ke hlohleletša baso a nako e kgololenyana gore ga re hlompheng magoši ya rena re hlompheng melao ya setšo re tle re be banna ba seriti ba go kwa ba go kwega ba batlang go tle ba aga malapa a go lebellega ra ba le maragathetho a makaone bjale ka ge re le dikotamaledi di šiankong ke moka re hlompheng setšo sa gabo rena se tlo re phutha re tlo ba banna ba bosasa re tle re ga re bolela batho ba kgone go rekwa mokgwa ba sa re kwe fela ba lebeletše le mehlala ya rena go tloga kgoleng ya rena go koša bohloko bana ba jegalaka ebile go a nyamiša ka gore batho ba bantšhi ba tetebetše ba lebetše mo ba tšwang ga ba hlomphe se ba le go sona batho ba lekgono ba hlompha mekgwa batho le tše dintša bongwana bo tšona ga ba hlomphe faselela ga bo bona mobung setlogong sa ga bo bona sa batho baso gore re bana ba setšo ba sedimo ba badimo le mela ga bo rena lekgono batho ba le phaela ka thoko ga ba le hlomphe ebile ba bona le sene seriti ka baka la gore seriti leleme gore le be le seriti le thekga ke beng ba lona gore le tle le be le seriti le hlomphege le tsebege le thekga ke beng ba leleme mešate ga le ka lebelela matšatšing a selekgono batho ba lebeletše go ikgola ga ba lebelele setšo le maatla bogoši ga bo bewe bo a tswallwa bogoši ga re bo beye bo a tswallwa go tekgola ba borile tlhabane ya go tekgola merabeng ya bona le gore ba hlomphege setšhabeng mokgwa bona ba sa te hlompe bogoši ga bo bewe bo a tswallwa e re fa kgakanego ga e fihla mo gorena re bušwa go tlase ga mešate ka gore mohlalo mobotse re o tšea go magoši a rena re santse re sepele ka tsela tša bona magoši a swana le batswadi ka molapeng batswadi ga ba phela ba elwa ka magae ba gakantšha bana le tlo no tseba ntwa e le bophelo le tlo no gola le tseba ntwa e le bophelo jale e re fa kgakanego ga e fihla mo go rena gore mara baetapele ba rena ba ka mafateng a matelele ka ntlopuleng ka mafateng a matelele re lebeletše lena magoši a rena jale ka ge le le baetapele ba rena ga re selabea ke rena le beile ke modimo le badimo ba gabo lena sa bušeng setšhaba ka lešata goba ka kgalefo setšhaba se laola ke molao go se file molao le wene o latela o tlo aga setšhaba sa go hlomphega sa seriti sa bosasa sa go ba le bokamoso bo bokaone go le gontšhi ebile ke rata go theletša Thobela FM ke rata lenaneo le la Happiness Thomomake le aga malapa ga o ka lebelela tlhobaboroko e kgolo gana bjale mo setšhabeng le mo nageng ya gabo rena tlhobaboroko e kgolo ke malapa a thubega
ene taba e thuba go malapa ga re e bone ebile ga re ikušiše lapa le thuba ke ntwe bonolo dihlong di kgona go thuba lapa go palla ke go boledišana ka malapeng wela ka monna le mosadi go boledišana o hwetša le tšea taba tše lena le botša batho gomme o palla ke go botša o phelago le yena mara o kgona go botša motho a leng ka ntle ke mo bona malapa a thubega wela ke rata go theeletša lenaneo le la moremogolo wa Thobela FM la ntate Happiness Thomomake ke phela etsweng ke a mo rata mogala weo ke a mo thaetša nako kgolo nyane o aga malapa lerato la ka mola godimo ga skimi sa me ke tlhotlheletšo ya baswa gore ga o ka re o le muswa wa tekamaganya ka gare ga dikurupu goba sona se nthuthulana sa mohlape wa bašimanyana pheletšong ya ditaba o fetoga lešilo le le sa tsebeng mo letswale le mo leyang jwale ke le ratela le tlhotlheletšo baneng gagologolo dithutong gore ga o sa hlokomele dithuto o te khwetša o le thopurupung ya leretha le o sa tsebeng gore le hlotše ke mang go mo bo le bona o le fata o sa tsebe gore o fatela kae se ke se gopolang gabotse sa ileng a ntlhotlheletša ka sona monna o te tlhokomele ke sa tsebe gore tšhomi tša go tša o rata gore bo bokae mara wena o te tlhokomele wa o kry-a o mongwe a go tšea a go sepiša mašego mohlomong a tsebe gore ne ke ene e leng gore o nyaka go lahletša go ba buang wena o tsebe seo e leng gore wena o nyaka go ba sona go ka mosong wa gago a se ditšhomi ka moka tšeela gore je ka go rata go ba buang ene mana ba gago tsere o ka se mo tsebe gore ke mang a se mang ge e šetse le gore o phela le motho gaufi le wena taba ya gore banna ba mo Afrika Borwa ga re kgotsofatše basadi ka dikobo nna ke dumelana le yona taba kobo ya re tla iša ene re e fihlile re e beile ka mafuri ebile re leša dihlong re palla le ke go bolela ka yona ke tlhoba boroko e kgolo sa mathomo ka gare ga lešaka e le go yona kamora ga o ka kena ka dihlong o paletše ke merero ka moka ye o tlang go boetletše ka mo šakeng leo kgomatshadi e lebelela ya poo ke yona e letile go šakale gore a e dirang šakale kwaletšwe šakale gabotse manamane a robetše ka moka go lebelelwa poo pele poo ga ka hwetša e te kgohla ka mafata taba ka mora e tlo re palela ke tlhoba boroko ke dumelana le yona gantši o bolela ka maAforika Borwa o bolela ka batho gore ke batho gore ba phela ka uja setšo ga gone gore o ka re o phela ka uja setšo wa sebe le majato gontšintši go dilong tša ka maphaeng nona ke ganna le yona le go nbale ke sa gana le go nbale ke riago yena e ka no be le moAforika Borwa marantše a berekiša dilo tše e leng gore maybe ga se tša moAforika Borwa dilo tša go swana le bo a di tseba dilo tša le re ke seismane o bakeng dihlare tša seismane gone batho ba le gore ba berekiša dihlare tša seismane dihlare tša seismane ga di swana le dilo tše e leng gore ke dilo tša seAforika go ka mola pukung ya Esekiele 22 e bolela ka banna ba majeremane ba theka la go bogega ba ba telele ba leemo le lebotse ba le bopego la nnete la go lebelediwa ba maragatheto e re ke bona ba tšwelela ba le ka matheka go bogega mme mathekeng a bona go bonala meleketla ya merapa e nkeng ke dipitsi tša dipere e bolela ka mapara bakgale ba gešo a re a filweng ke Kreste polelo ya mosadi ya reng banna ba Afrika Borwa a ba kgotsofatše basadi nna ga ke eme le yona ka gore yena e le mosadi o a tseba gore basadi ba na le dinyakwanyakwana mo banneng ene monna ke engine a gona le gore gone wale ke le monna ke selela mosadi ya ka le bana baka ke tle ke golofela mosadi ke tie mejikologo meraro a e kgonagale ke nagana di-business ke nagana mathata ntlo ke nagana o renovata ntlo ke na le dikoloto monna go naganela future bana ba gago ga nke a golofela legoga taswe basadi ba gonua ba re rena ga ra ba kgotsofatše ka taba gore re naganala peu yeo re izwetšeng gore re tlo enošetša jwang
morena Gonisto magaga ke kwana le yena ke dumelana le yena ga o ka lebelela Mapedi ba ga borena banna ba sa ga borena ba Mapedi le lebeletse go tekgola le nnoši bohumi re humile ka mo dihlogong le ka merabeng mara bohumi bua rena ke wa go tekgola ga se wa go lebelela setšhaba sa ga borena ke bua go tetebelela wene o nnoši gore gore fa o leng batho ba bolela ka wena bohumi ga se bua gore o tekgolo nnoši ga boe setšhabeng bo gole baswa ba tikologong ya geno le motseng wa geno le bana beno ke mo go tlong go bonala go huma ka hlogong le ka marabeng Chepi ke bafana bala ba go aparaparo ja go turwa ba panta di 805 ba panta go lekana le pilot tse pedi tša disamente ba go tia di-crystal lobothini dibogate tša dicolonial dimoschino dike bafana bala ba go tshepiša mmele bafana bala ba go kgabisa mmele bafana ba go tshepa bafana ba go tethata batho bafana ba go hlapa gararo ka letšatši ba go tšhentšha gararo re mo level 4 re hlapa ga 4 re tšhentšha ga 4 re ja ga 4 mmele ke tempela morena mmele ke tempela modimo morena o santse gore o hlokomele tšhepiše ke moruti wa dikota ka rena re le bo tšhepi re go eletša mo di-social medieng ra tshepa re apara mapanta di 8.5 ra apara di-crystal lobothini tša di-20 tao tlhotlholotše ya rena mo basweng ke gore baswa ba tsene sekolo ba rutege ka gore aparo tše re di aparang di nyaka o tsene sekolo o rutegile o gola tšhelete e ntši gore o tlo o kgone go di afford re ba ruta maphelo a mabotse gore ba be le bokamoso jo bo botse le go badile mo bokgwading ya Mateu mo go ba Filipi 4:4 e re thabang ke boa ke re thabang e re ge boleta bua lena ga le thabile ga bo bona ga le setšhabeng jwale mekgwa motho ga e bona le setšhabeng batho ba bantši mo ga borena go dule ka bofuana go dule ka metlhako motho o ba re ga tswa sekolong a re ga a fitlha ya go tlhaletša dikgomo goba a tloa ya go letelela metse ka sedibeng goba a tloa ya kgonyeng pele go be go sene e be le motlhako e be le bofuana go bošoro ka mo lapeng go je re adimana ka kerese e tee ka mo lapeng o santše a ba le go santše a ngwa le homework etse re tlo rutega bua ngwana ka tsela eo bomma gore rena ba ya go hlagola mašemo gore ba re rekele dipuku ke bolela ka mehleng ela mola e le gore le mekgwa ya thuto ka mokgwa e leng gore ba ruta ka gona be ba re otlela buela ka dipholo di lema temong re iteiwa buele ka lebaka le le gore batho ba bantši ene ba e leng gore ba ne bokgoni taba e ile ba tlo go diša sekolo re tla go Gonisto nka le gore a ke motho a hlehlelang thoko ka gore ga bo a šala a bolela ka sekhukhune nna wa ntlaba ka gore rena ga ba re bitše sekhukhune ba re bitša Limpopo o nyaka go retivaeta pelelo a gago a ena kago le maele ka gare ka gore rena re tsebana le banna ba go tswa kwa ga gabo bo moletši ga matlala ba ile go gore ba gona mo groupung ya rena ya kota ba tia kota re tsebana le banna ba ile gore ba tswa Tsanene ba tswa ga bo Mamabolo ba tswa bo Potisi so se a se riago ke kgethologanyo mo Limpopo ya gore motho o tswa kae e mong o tswa kae ke gore yena o tšea batho go ya ka di-district ga a sa tepala gore batho ba ba ga sekhukhune ba wela anta Limpopo go no swana le ga e le gore go nuela re belege ke mokgekolo mowana mare wa mangwane la ramogolo le ragadi ra ba mpa e tee re ba ga sekhukhune se a se boletšeng nna ke bona o kare nna a sa tekwešiše ga botsana maybe ga a ka reka aparo tša go tura o tlo kgone o nagana ga botse gore re ba Limpopo batho ba Pretoria dumelang tetamiša ke mphela batho ba Pretoria Pretoria ke dikolong a se mmerekong Pretoria ke dikolong la ba bona mose batho ba Pretoria gore
go le gontšhi ga ba e tla gae o ne pleke mola grobostal ba re ke panorama tšhelete ya batho ba Pretoria e felela moo e felela panorama tšhelete ya Pretoria jale Pretoria a se mmerekong ke dikolong re ya sekolong Pretoria re ya meberekong Witbank tšhelete ka malatlheng e ka gone e a reka e kgona go patela di-toilete ka mediro gape tšhelete ya Pretoria e patela dipika fela kwa serie selo ka tšhelete ya Pretoria ya gore basadi ba di gogela kua moseleng mo mabakeng a bo rametlae ka baka la gore ka polelo e nngwe ya maphaga nkare basadi ba na le go tetshenka ba na le go tetebelela gagolo gore o kare ke taba ya bošilo goba ke taba e tsweleng tseleng a se ka dirago ke motho gore ga ba e ele hloko ga ba e tšee serious tabe ya borametlae ba e beya kua moseleng jale re ba fa tlotleletšo gore le bona ba kenelele e tle e be basadi ba thethwa letlhopo ba tla bebela rena mo mahlapeng basadi ba gona ba babedi ba bararo ba rileng ra bontšhana ka taba ya borametlae gore go nyaka re e lebelela ka itlholantšhotšho ba se ke ba e tšeela fase o mongwe wa bona ke puseletšo ke mo tlhotlheletša gore e be rametlae a eme ka mo lefapeng la bosadi a sware thipa ka bogaleng a emele basadi nna leina la ka ke nna puseletso ga fenyane ke tswa ke le phokwane ga gešo mphela nna le yena go tsebana ga rena re tsebane mo social medieng mara go ya le ka mokgwa ke mo tsebang ka gona gone jale o ka re ke na le mengwaga ke mo tseba ke mo tsebile kgwedi ya go feta a dirile video a bolela ka ditšhimenyana so e be a thekiwa mo videong ya gage then nna ka ba ke re mphele o na le bagabe ka thušana le yena ka mo thuša go atheka ba ba mathekileng basadi ba na le go tinyatša ba na le go fela ba lebelela dilo ba re tše ba re a se tša basadi ke ntho e felang e mmakatša gore a senke ka bona ba re comedy e na le maledu so ba na le go tinyatša basadi ke tsebile ke le high school ke le motho e leng gore kwa sekolong be ke no e hlakahlakanya sekolo ga ke rata ke ntšha le sekolo tše ke tubileng ka tšona be ke na le gore ga ba bolela diema ba fela ba re tloga e tlogagale modiši wa tšona o tšwa le tšona šakeng nna be ke re the go went old the shepherd of the cow will come from the corral ke be ke boa gape ke re se bone thola boreledi teng ga yona go a baba ge ke e fetola ke re don't see tool brand inside periperi a di nape di nyalelana ga kudu cause nna tšaka di-comedy a se tša go aga go swana le tša gamphele tša mphele ke tša leyago nna tšaka ke tša go tshegiša batho di-comedy ke bohlokwa gagolo re atiša go aga setšhaba mokgwa re sesoba ka bosese ka metlae le tše dingwe le ge e le gore batho ka se ba kgotsofatše ka moka kwa se ba thabiše ka moka dieta ga di lekana motho ga a kena ka gare ga tšona ebile ga re re mang re leka go aga batho metlae ya rena e dutše gagolo go ageng setšhaba re sa šupe motho re bolela le batho ke nyako bona ka mengwaga e tlang ke sa bolele e mentši bile mengwaga ge le ka lesepela mo ditseleng mo di-billboardseng le bona nna le mphele go ba latedi ba ka le ba mphele kudu ke lebeletše mo basweng ke re thuto ga e be yona e leng goreng e tla le etelelela pele tše dingwe ke maaka go ba le basadi ba bantši ga se molato bana ba kgoši mafata ga o a epetše a lešaka la dikgomo ga se ka moka a tlogong go kena mo mobung a mang a e tshama ka a mang ke moka ga o nyetše mosadi e le o motee ke moka mohlomong a dira tše di sa go thabišeng mosadi ga a hlalwe bana ba tšeekgalaka o a nyatšiwa ka sa ga gabo rena go ba le basadi ba bantši ga gone bothata mara ntwe a se mang le mangwe e leng santše a be le basadi ba bantši ke neo ke mpho go tswa kua bagalabwe wa fiwa go tswalwa nayo and-e le tshwaro ya motho wa go ba le basadi ba bantši ke tshwaro e leng gore
ke boleta ke a tlhaloganyo le maitshwaro a gagwe ke a lerato mo baneng le mo setšhabeng. O ka se thomele gore o nyaka go ba le basadi ba bantšhi le ka baka la dikganyo go tswo mo o lebelela ka mo le ka mo. A bona ge o le motho o toka ka rona le keraga maatla motšhene la kwa go kuka dilo tseo ke bone o ka re go ne le bothata bja gore o ka ba le basadi ba babedi o na le keraga a ka ba le bone nka tlogo ke mo support-a go tabeo ka tlogo ke mo fa maele a mang a mantšhi so mosadi re a monyatša gare mahlale ke mo ka re a mohlatlamiša go mo nyakela mmane e le gona mafata a tlogo e tshama ka ena ka gore yena o kene mo mobung jale re nyaka mmane e le go lona lefata le re tlong go le samiša mo mafateng a se phošo go nyala basadi ba go lebana potla monna ga e kale ke selo monna ga tukwa matla wa tikoketša bana ba kgoši. Ke fele ke bona mo medirong dinama di lahlilwe ka diporotong mara di tlantlile so kare batho ba di sohla di bapalela mara ke lebelela o kare ke batho ba go hloka meno a ke le bojele tlo bala bothata batho ba go hloka meno le nyaka meno batho ba go hloka meno le mo ditleliniking le emeng ka montle le teleng batswetši le ba kgopeleng matutu ba le tšheleng ka maganong go tlo tswa meno ma re senyetša dijo mo menyanyeng tlantla dinama re sa tseba gore bo go ja dikatsekatse gore le tlhokomeleng tabeng le nkoela mšo ke mphele o go mmušo ga o kuketša goba gona go leka go thuša tšhaba sa bana ba tšeekgalaka sa batho baso e le gona mmušo wa rena wa Afrika Borwa. Ke re ke taba e kaone ebile ke mogopolo mo botse mola e laetša lerato ka gare gore modiši ya dinku ga a lape ande modiši o bolo o thiba tše difahlang jale mmušo wa gabo rena wa Afrika Borwa re re sa lapeng bana ba kgoši fang tše di hlotšang kuketšang tše di palelwang ke moka re tle re be maAfrika Borwa a bosasa a go thušana a go kwalana bohloko a go bontšhana tsela le nnete le bophelo modiši wa dinku ga a lape ande modiši o bolo o thiba tše difahlang go tekgafa ga lena e tlogele tebogo e kaone re le setšhaba sa maAfrika Borwa gore re ka tlase ga tsogo la moriti o mokaone le re fa thekgo ebile ga re belaele felo re tswelang pele bana ba kgoši bana ke ba lena setšhaba ke sa lena re le maAfrika Borwa tlhotlheletšo ya go nyaka dilo tše di tlogo bona ke batho e sego tše di tlogo go gola wena di ka se re thuše ka selo o ka se re o le monna ka molapeng o le motswadi a bana wa zwala moya gore bana ba tle ba no tseba diaparo dikoloi e le bokamoso o tlo palela ke go diša ga di tlo boa ka moka ba fele ba re kgaka kgolo ga e ne mabala a ne kgakana ga re leleng goba re phegeleng dio tše re tlong go di šupa tša re thuša le bosasa batho ba re ga ba re šupa goba re bolela ra kgona go kwala re le banna re tswang ka malapeng a rena ba lefepo ba go lebelela dio tša maleba tša go ba le bokamoso jo bokaone tša go aga setšhaba se se kaone sa maAfrika Borwa go ka lebelela baswa ba bantšhi re kgahla ke dilo tša nkare tša bošilo ka polelo nngwe ya inala maphaga re kgahla ke go šupa dilo tša lebakanyana ga re kgahle ke go šupa dilo tša bophelo a re ge modimo a re adimile goba bona badimo ba re adimile meraba re lebelele magaga bo rena re ageleng batswadi ba rena
re ageng malapa re išeng bana dikolong ke moka tša bo diaparo le dikoloi ke diponase tša bophelo ga o feditše go aga motse goba gona go fetša go aga bokamoso. monnele bo ditaba nnete a go bohlokwa gore o ka tla hwetse le gore strateng o ga botse ka ga ya go ga botse wa bona ntho motho ga re bolela ka chepi ga re bolele ka sekhukhune re bolela ka province tše senyane tša Afrika Borwa ga re bolele ka Afrika Borwa fela re bolela ka continent ya Afrika ga re bolele ka Afrika fela re bolela ka continente tše šupa tša lefase ke chepi monna molle mongwe mmonang e le moetapele wa dipolotiki goba wa sekereke gore moetapele wa eng o tsebe gore ke motho wa kota o rata diaparo ke chepi no ra gore motho o kgone wa fota skipa sa 2000 go ya godimo a se taba gore ba re motho o santse gore ga e be chepi a thome ka 10,000 go ya godimo ga o kgone go afota skipa poka ta 2000 go ya godimo o chepi and le gone jwale mo basweng nto le gore a ba e lemoga chepi ka segwe gone jwale re zuetse peu e nngwe ya chepi e ntšhi ka kudu ga botse chepi e rata ke bana ke peu a se mohlala ke thega mphele godimo ga polelo a e fang ka baka la gore wati re go ile ka bošuana motho mang le mang pele a ya go tuma kua mokgobeng a ya go reta ke lefase o santse a lebelele kgodišo ya gagwe ka moga ya gore ke godiswe ka mokgwa mohutamang a tsebe mabušuana le metlhako ya ka gabo le bana bao ka gore a bantšhi re kgaditša mokgoba ene re kgaditša mokgoba go tšala gore gana bua le ke apere aparo tša go turwa mara mokgekolo a se agelwa ka lapeng ba bola ke tlala tlhotlheletšo ya go mpha polelwa gore ke fetše ke bolela le ke ba dikamanong le banna ba le ba chepi ka polelwa gore ba nkwetše thoko ke rile tšhimanyana mara lerumo ga o lebetša bagešomo ga o le kgethele mo le yang go wela ba le ile la wela mo lalapeng la ditšhepi le re thala ya godimo ya šala go ne ya tlhakatše ka tswala tlhabego lapeng la ditšhepi dietagadi go lekana bagešomo di rwale nnete ya ba fele ba re nnete ya baba mara tlhotlholetše e ntšhi e leng ya mpha maatla gore ke fetše ke bolela ka tšhimanyana gore e aga mmeleng ga go thuše selo ke apare borogo goba sekhipa goba rola lerala e le go lona lepanta la go tura gomme ke tsoga ka polateng batswadi ba ka ba sheba ka maswi gomme ka montle ke šupwa ke hlompha ke batho ba santse ba hlomphe mo o tsogang gore monna o santse batho ba hlomphe mo o tsogang jwale ke ile ka bona bošuane bo bontšhi malapeng a mantšhi baswa ba bantšhi ba bereka ba hwile batswadi ka selo dipente di ya kokwamologa mo malapeng lapa e sa leyaga ke tatago ka mobu kgale ka lepokisi le awa a tšea tšhelete ya go iša sekolong o tšwa sekolong wa bereka o thoma ka go reka mmotoro ga o lebelele mo tswang jale e ile a nkoša bohloko ga ke e lebelela gore ke le moswa le nna eng ka mataba e a re hlokomeleng batswadi ba rena le magaga bo rena tše ntšhi di tla tšwelela ge modimo a sa re file bophelo polelo a ka ge ke ntšha ke lemphele ke boletše ka tšhimanyana gore ga le ka hlokomela tšhimanyana e ntšhi ye reng ya tšhepa ga le ka lebelela mo ba tsogago o koša bohloko o kgautša pelo a re sekeng re aga mmeleng re ageng fase e le gona mobung re ageng malapa re belegeng bana le maragathetho a rena a mabotse monna ke monna ka lapa mosadi ke mosadi ka monna bana ba kgoši no rena re le bo chepi o itše ga a bolela sowe ra no nagana gore ga botse motho wa go gola ija mabilo le maraka ga nka nagana go swana le motho wa go ja ditanono le di-ice cream ka gore ga o bolela ka gore motho wa chepa o agetše mmeleng go rara o rate mmele wa gago o ka se bolela ka gore motho wa chepa o agetše mmeleng mola e le gore sa mathomo ga o etswa ka mogare ga ntlo ya double story eo e agile o santse o tswa o bonagala o swanetšana le yona double story eo go chepa ke tlhago so jale motho a megopolo diporentutu ya segale
le di-crossopa o tlo bolela gore ga motho a apere gabotse o agetse mmeleng sa mathomo seriti sa motho o se bona mo go yena mo go wene go laetša gore o a 3% ka ga o apere diaparo tse e leng gore di a turo like o šiša gore iwa so e a e bolelang a re motho o agetse mmeleng ke dilo tša gale gone jale ga o ka lebelela re mo millennium gopola 90s ga e swane le ya gone jale bophelo bo fase ga o reka diaparo o lebelela gore o dula kae ga o reka diaparo o lebelela gore o nwela poleke e feng ke nako dilo tša gore motho wa gela mebele ke dilo tšela tša nako le ya kgale ya tšhepi tša di-rr seruti motho a ba kgone nwa pheke ko strateng a pala ko go reka sa go sheba ka molapeng jale dilo tše ka moka je nna ke no kwa mangwana go ya gale mo sere founu wa mpitša gore mokgoko nko tlo bone taba tša ngwana morodi yago thoba founu re lele ba re batho ke botshepi-tshepi ke nne gore bo nna bo ngwane khwie o khunne o kwala gore tla ba fitlha kgole batho mara ngwane o kua go se be lefšega ka mokgwa kore ana jale o šetse a bile o tla ba fitlha le bo mošwa mawatle ke ngwana mohutamanyana jale mola re a sa ga leba le bomao malomago wa mponela mokgekolo ye o mmone ngwana morodi yago mangwana a sa go laetsa ke re o ntaeditše a re a re monne a o padile jalo gona segwera sa ka le banna ba ba tšhepi-tšhepi motho e mogolo ga a ferekane ga ke re bogolo bua mengwaga ke dipalo ke ra bogolo bua ka tlhogo ke ba kwa bose ke ba ratile banna bale ba tlo nkutulela dira jaaka tša kgale ke beng ke ipotšiša gore di iphihlile kae jale bana ba kgoši ba tšekgala ka legola ga e swe ya butswa ke le kwa bose banna ba gešo ga go molato felo ga re ageng setšhaba sa maaforika borwa nna ke le moruti wa dikota le tšhepi-tšhepi ka moka ke e bolelela se a se boletse nna ke bone ke se ka re kwatiša a gone le mo e le gore e re thatšitšentse aowa a rena re no tšea gore ke motho o le gore na tepolelela mo social media rena re eme re a tšhepa re tšwetša mmereko wa rena pele wa go tšhepa ebile re ka se distepe ke mantšu le ga o ka aga ona di-double story di-triple story tšeo tša gago batho ba se ba tlo no bolela ke nto re dithutileng ka yona gore motho o a bolela ga motho a rea dilo tše botse ke yena a leng kgatlhano le tsone se bohlokwa mola motseng wa gešo wa kgošikanyana nape ya ngwaka baswa ke ba bantšhi mola tabe bohlokwa e ke e ratago ka tšhaba sa mola ga gešo re a thekgana gagologolo mediro le ditshenyego ke se lebeletšeng gore re sa se berekiša se tlo re aga ra ba banna tiro ke motho a ratang motse wa mmotwaneng gore ke bolele se telele dipolo o ba bapala dipolo gona mo motseng bana ba bannyane o ba ka eta ka dipolo o phela le rena o re irela di-jokes re a sega le kae moaleng ga a bolela o kgona go mentiona motse wa mmotwaneng mphele re tsebana go tloga mo la morago mo e leng gore e be re sa nagane gore re ka fihla mo go seemong se re leng go sona le hono nna le yena re thomile re le bagwera nako ntši re gotse ka moka bjale go fihlela le mo e leng gore segwera sa rena se tšea le manoga le lengwe la sa tšeo re belegweng ka tšona e lengwe yona talente go goleng ga gagwe o godile e le motho e leng gore ke motho a metlae
ke motho wa lesego ke motho wa lerato ka gore re a tseba ka mehla le matšatši ge re thonkgegile re tseba gore mphile ga le gona kgauswi mathata le dipalabalo tše ntšhi o kgwetša e le gore di a lebalega. metlae ya gagwe ya mphele re lemogile ga jaana mokgwa re sa lemoga gore ke seo re swanetse gore re se latele gagologolo re swarišane re le sehlopha. Re phela re sega ka mehla le matšatši kore ga a ngwale fase ga a rehese kore o no bona selo ka yona nako eo a be a se fetola ye e mo dirileng gore a tsebege le batho ba bantši ba kgone go mo tseba re fele re kwa ba e bapatša ke e mo a be a reta koloi ya Audi. reto se sa fatanaga sa tsela pholo mmamotene kgalampedi ya bolesiba ke pholo morekesela e kgale matšapele tša morago di a goga e nyatše ke monyatša leeto bana ba kgoši e thiba ke metsa letswai ke be ke rata koloi ya Audi ke rata Audi bana ba kgoši ga o e nametše o ka ra motho a re ke ka mogae ke dutše a sekwene e kgale matšapele tša morago di a goga ke pholo morekesela ela ke leswahlaga o re ke leswahlaga gore a re ke leswahlaga ke gore bošego ge e goteditše mabone ka mogare go bontšha mabone a mantšhi kore nke go swahlaga go ya ka yena ga e bona e le ka mogare. ya go ba boimanyana nako tše dingwe mohlala go kena ka gare ga mabenkele a go rekiša mall go ba boimanyana gore reke ke yona e ileng ya re bontšha gore gabotse le e tebetše gape le šitše le tsebagala ke yona ya gore phafoša ga kudu gore re ka mo gare ga lefase la boithabišo mphela ke duma go bona a fihleletše maemo a bosetšhaba go lefapa le a leng ka go lona re gona re a mthekga re a bontšhana dilong ka moka ga ke lebelela kua pele ka mo gare ga thanele re sepelang ka gare ga yona ke bona seetša fela ke nagana gore seetša seo ebile ke a tshepa gore e se ke sa ba sa terene e be sa mo re yang go fitlha gona. o nkgatla mola ke na le tše pedi ya mathomo ke ya batho ba Pretoria tšhelete ya bona e felelang Panorama gobane ke yona e ileng ya gotetša serumula gannyane go ba go fitlhelela ge tše dingwe di tlo ba gona bjale e ya bo kgalampedi ya bolesiba e nkotla dihlaga o re ke kgalampedi ya bolesiba ke ponene ke leswahlaga re kgale matšapele tša morago di a goga o re ke reng kgoroše dira ditsogile mata re le maAfrika Borwa makaone re beile dinopele gona mabotlelo ke bolela ka bodila bjala re bo beile pele ene re ne kgopolo nngwe ya go fela re nagana gore bjala bo fa motho seriti ya mo Afrika Borwa batho ba ntši ba phela ka botagwa matšatši a bologono go sa nwe bjala o ka re a ga botse le batho ba sa go tšea serious go sa nwe bjala lona ta swere te phela le bomphele le batho ba go nwa ditaelo re tikete batho ba dikereke ya mphele o ka re o ba nepi because of bontši jwa baswa ba diphile madila thata ba lebetše mebele a bona go e hlokomela a ba tsoga ka malapeng ba tšwa ba dishopong nako e ntši ba e tšea ba le madileng tuko ba tšeng bala bo senya ntongwe le nngwe especially ga o le moswa ga o kgone go nagana selo ga o nwele
o ka nagana bogodu o ka nagana go itia o ka nagana go hlokofatša o ka nagana go reipa le tše ding tša bongwana bo tsona ene ke nyako le boja nnete baswa ba gešo le tlo senya peu mo thekeng ka jwala bo senya peu ke bolela ka letheka mohlapologo wa senna o tlo fetoga lefela ka gore re beile jwala pele ga se ra beya bokamoso pele jwale ga ke re sa bonweng noang ka go šia le go tetebelela le go tetemoga motho wa tekaga a gale ke magagabo a tsemaga letšhaba se sempele mo radiong re na le batsweletši yabo so nako le nako ntho re dirang kore re fa batsweletši ba rena tumelelo ba freedom ya gore ba tsambanya ka ditalente tša go fapana-fapana tše re ka kgonang gore re di-promote the radio station so malobanyana mo ke tšektheditše lenanego la mo mosegareng ka kwa bolele lona segora le mphele so ka be ke kore ke ba bangwe ba batho ba le rene ba na le ditalente tša go makatša tše di hlokang gore rena jale ka sealemoya re di-promote ya re na le mananego a e le gore re a design na go fapana-fapana go ya le ka department tša go fapana-fapana re na le mananego a reng a dila ka mmino a dila ka tšona taba tša mekae go swa le mphele so re dira a platform a kere rena re sealemoya sa setšhaba so ke maikarabelo a rena gore re create a platform gore talente ya moga ba rena mo ga sekhukhune e kgone o tswele yabo so because maikarabelo magolo a rena ke gore re feleletse re create an industry mo ga borena e le gorene e tlo feleletša e kgone gore e phediše badiragatši ba ga borena yabo so re na le those specific shows tše e le gorene maikemišetšo magolo a tšona ke gore di-promote talente ya mo ga borena ya batho ba swa le bona bo mphele because ke checka page ya Facebook ka go tsela e na le traffic e ntši ya bona so go ra gore somehow le rena re ka no ba re edile contribution o go gola ga mmereko wa gage batho ba sala le bona bo Lisa la Maisa batho ba sala le bona bo Puseletso ke nyaka gore ke clarify ntho ngwe ke ba re ba athakana a se taba gore ba tloga ba elwa ka nnete tša gore ba kopana ba ka se boledišana so ke bana ba motho but career tša bona di ba gapeletša gore ba feletse ba bonela o ka rase batho ba kwana so batho ba sala le bona bo mphele Puseletso Lisa la Maisa batho ba sala le dihlopha tša mmino bo Team Delela re na le bagaši ba ne re bereka le bona ba e le gore ne ba tšere ke SABC batho ba swa le bo Billing Kadimeng batho ba swa le bo Promise Magwale ke batho ba e le gore gong jale re lebeletse re kgona go tekgantšha ka bona gore ke nao jale ka sealemoya sa mo gae re kgonne gore re ka tšweletša talente ya go swana le ela ntho e go laetšang gore go sana le ntši talente e le gorene re swanetse re tšwele pele go ka e supolola kwa e ka bangedutšentse gore e feleletse kgone o tšwelela kwa difalong tša go fapana-fapana ntho simple just gore go tsela ka gara Facebook ya gago hwetša ngwadile something o kgone mo lebogiša bona goba o nyako swalola mola le mola o kgone o swalola mola le mola le ge ba dira mediro ya bona go fapana-fapana mohlomong ka after lockdown ge ba re memme gore re tle kae a re eng ro ba supporta because mo ga sekhukhune o ka lebelela sa le ra tša sephetho sa gore rena a re sa tlo ya ko Gauteng ba re ilo nyaka mohlomong batho ba ka re tšweletšang re nyako gore re tia moropa o kwale kwa Gauteng re le mo ke moka batle batho ba Gauteng ba tle ba nyako o kwa moropo gore e ka ba o laole ka because gona those days ya gore re ilo nyaka batho ba ka re tšweletšang ko Gauteng mola le gore mo ga borena le gona re na le talente e le gorene is equally enough for batho gore ba ka kgona go enjoy ya bona ga gonyo re na le tlakala mo Facebook ke Sekhukhune FM 98.7 ba ka checka letlakala le la rena la Facebook ke mo le gore dilo tše ntši re kgona go di ngwala ka mogala letlakala le la Facebook ene le mogala wa ka officing ke 013 265 8916 ke dinomoro tšela ba ka di leletša website ya rena ke www.skfm.co.za e phedile bo ka lešaka la dipogo COVID-19 mara jwale ka ge baetapele ba rena ba semoya le senama ba re tsebišitše gore a re tetlheke magagešong ke seemo se tlo feta go badile mo bukung ya Jesaja 26:20 e re nna morena modimo wa lena ke sa galefile ke sa le wa lebakanyana dulang ka go te kwallela ke tle ke le bitša ge seemo se se fetile jwale ga re obameleng molao wa nage wa morena Ramatamele Cyril Ramaphosa ke moetapele wa rena wa naga ye
ga re mo thušeng go lwantšha goba gona go lwa leluba le tla feta bana ba kgoši le tla feta bana ba kgoši. batshegi le barati ba Mphele re leboga thekgo ya lena re le swareng jwalo bana ba tšea kgalaka gore le rena Mphele a tle a kgone go tšweletša naga borena le rena re be batho ka yena. Mphela ke brande ke ra metlae ebile ke mohumotši ke mothegi Mphela o hwetšagala mo letlakaleng ke na le Facebook page ke Mphele ke na le YouTube link ke Mphele ba dumago go ka kopana le Mphele mabapi le meletlo ke gona ke a bookiwa for MC le metlae ka gare gona ke a hwetšagala bana ba kgoši dinomoro jaaka di gona ke 079 074 8189 ke a hwetšagala bana ba kgoši ke Mphela meraka ke magola tseleng ke mokone ke tšee kgalaka legola re matia hlakwa magolo re tšwa mogodumo thabeng re bana ba kgoši ba tšee kgalaka legola re ba re go sepitsi se re leng ka ta se etela mogodumo bana ba šikwana peang wato ba re go re sedikile re lla ra se kopanya ka megogo re ba kgoši ba phogola madi a dutše nyakana le mang wa mopedi a o bile lempo go tšisa gare beteu ba motse malabu wa mopedi a o bile lempo o nyakela kae o nyakana le mang wa mopedi a o bile lempo go tšisa gare beteu ba motse malabu wa mopedi a o bile lempo o nyakela kae Nyakana le mang wa mopedi a o bile lempo go tšisa gare beteu ba motse malabu wa mopedi a o bile lempo o nyakela kae o nyakana le mang wa mopedi a o bile lempo go tšisa gare beteu ba motse malabu wa mopedi a o bile lempo